Manaʻo wau, ʻaʻole hiki ke hōʻole i ka manaʻo i ka ka pōmaikaʻi ʻole o ka lāhui Hawaiʻi ma lalo o ʻAmelika. Yeah. Yeah. Heluhelu puke, ʻeā, inā, inā, inā hōʻole ana ʻoe i kēlā. Yeah, yeah. Um, manaʻo wau, inā makemake e kūʻokoʻa kākou, ʻeā, i mea e kūʻokoʻa ai, pono e Hawaiʻi ke kūʻokoʻa, ʻaʻole ʻo, E, e, na nā palapala. E, e, mm -hmm. ʻEā, he aha, akā, like kākou me nā kānaka ʻē aʻe, ʻeā, no laila, mamake kūʻokoʻa, ua pono e, pono e hoʻōla i ka ʻōlelo, pono e hoʻōla i ka moʻolelo, pono e hoʻōla i nā loina, nā hana, i kūʻokoʻa ka Hawaiʻi ma kona Hawaiʻi ʻana, ʻaʻole ma ke kapa ʻia he aupuni wale nō e haʻi. A laila, ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi, Mamake e hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi, okay? E nānā kākou i ke kumu o ka ʻane make ʻana. Noʻu, hiki ke kuhi hewa nui iā ʻAmelika. Hiki ke kuhi hewa nui i ke kūʻokoʻa ʻole ʻana o kākou. Mm -hmm. Akā, inā ua kūʻokoʻa hou ʻo Hawaiʻi, a he mana hou ko ka Hawaiʻi ma ka hoʻokele ʻana iā Hawaiʻi, ho, ʻoi aku paha ka maʻalahi o ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea he mana ka, ko kākou ma ia ʻaoʻao. No laila, ka, noʻu ka, ka mālama kaʻawale ʻana i kēia mau mea, he ʻano hoʻopūpū i ka holomua ʻana. Yeah. ʻOi loa aku ko kākou ikaika ke kiʻi kākou i kēia mau waʻa ʻelua hauhoa a mm -hmm. he kaulua, ʻeā, ma kahi o ka waʻa me ke ama ʻole. ʻEā. A, no laila, ʻo ia koʻu mau manaʻo.